Part 3-nya bosku, sahabat gini bonsai Motherland. Nah, sebelum dibongkar, setelah dibuka kawat-kawatnya, kita akan seleksi juga percabangan yang kita nggak butuhkan. Kita buang sebelum nanti kita bongkar. Untuk pruningnya hanya sebagian, tapi masih disisakan sekitar 30% daun-daunnya. Untuk percabangan yang tidak kita pakai, kita buang sepenuhnya agar tidak stres karena nanti kita mau bongkar ganti media dan potnya. Terima kasih, selamat menonton dan lanjut terus di part-part berikutnya. Terima kasih.